Новое благоденствие придет в каждый дом. Я желаю всем здоровья, мира и добра. С Новым годом вас, с новым счастьем. Рамазан құтты болсын, қымбатты қазақстандықтар. Al жаңа жылдан мен балдар. Сіздерді жаңа жыл мерекесімен шын көңілмен құттықтаймын. Білесіз бе, وهو الله سبحانه وتعالى سنة لم يلد لم يكن له كفوا أحد وهو الله سبحانه وتعالى سنة لم يلد لم يكن له كفوا أحد وهو الله سبحانه وتعالى سنة لم يلد لم يكن له كفوا أحد إذا اختلف الحسيب والفاتحة حتى سبقنا ذلك عليه وسلم إذا شئت الوصل عليه الحمد لله المعلمين Amin.
Allah Teala özünün hayatımız, öz kudretine kuvvetimiz, özünün şeksiz yarım şabağından bizim bittiğimiz, hayırda olsak, öyle yakınına bölünüyoruz, eski kalımızda, bağışlamasını karanlısı. Ya Allah'ım özünün karanlısı cebimizdeyiz. Ya Allah'ım o okulan Fatiha'nın ihlas sırası sayılığın adama da gayetimiz oğlundan havanın yokması. Dostu dinleyenekten payamlarlarınızla sakılan mazlıktan bırakma. Hele de payamların Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in yoklar. Dostu dinleyenekten atalarımız kiloğalın sarı sarıp bilen atalarının yokuna başladım. Hele de atalarının ya atalarının sınırlarımızla atalarımız bileleri. Tuğan tuz barların yokuna başladım. Yakan yerli caylara toprak kurdu olsun. Ya Allah'ım, Musa Kocaman barcha Müslümanların otbaslarına bak berge barlık, zordan zorluğu vakit berge, yerimiz yetinişte, kırmasımız vakit berge, niyetleşikliği gücünü kaldır. Başımızға жақсылық нәсіп ете Allah'ım. Тілеген тілектерімізбен ниеттеріміз қабыл ет. Сабырға шығарып жақсылығымыз сәтте жанымызда оңында болады. Сабарда жүрген мұсылмандарымыз болса сапарын бере гөр. Барлықтарға сайынан ауыр жүрген мұсылмандарымыз болса шипасын беріп жатып бере гөр. Ya Allah'ım күн ялансындай орныш бола берсін. Отбасымызға жақсылық нәсіп ете гөр. Жаманшылықтан басымызды аулақ қыла гөр. Жақсылыққа басымызды нәсіп ете гөр. Ya Allah Teala özünün varına gelip cadden sayınız. Yetlisiz kalır. Yerimiz yetinişte kırmasımızı aklas verir. Emin de bu hayatını fiilini aktarmadan, fiil ahireti aktarmadan, ahimle ağzından, bir olmak için yapmadan. Amin Allah'a emanet. Aferin ya. Ben ağzına kızılmadım. Sonumuz var mı? Dayanmamız var. Vakit kazanmak isteğimiz var. Alacaksak tamam de onda. Gördünüz mü?
Thank you.
자연 요사마 것을 말했다나 가수 보면은 늘 들어갈 수 있습니다. Come, I will go to the asphalt. Out. I got the side door. Right there, I can do all Jafara. Where the? I can do all Jafara. I can. Sizlerge Ahmet Elçin Haydar.
масқарада жаңалығынан сіздерге өлім жолдарын жолдайды.